jogot bai sijakni bagwi. Mwtai nirok sana mwng pharwi, mwng nawi songsarno srishti khaiwi. Kusuno kwthar khaiwi, biswa brahmandano palaini ma phaikha o moitol hao. Biswa brahmandano palaini ma phaikha o moitol hao. Sristino swnamni puila mwtai Subrai wngwi magrani juno rwsai thangwi phaikha nwng le hothat bikata lampra mwtai Sukundrai Mukundrai hwnwi. Sristino swnamni puila mwtai Subrai wngwi. Ni je okhlaimani, chwng to kamini okhlaimani, tei bahai rok ma rok ma tongkha, o je Kailasahar je mwtai hinwi khwnamani, oborok bahai kisa sai khwnarw kisa lukurokno. Ang to Unakoti go phaimani. Mwtai koro tong kwra kwrwi obono check khaina bagwi. Ba Baba Goria porman potro borokno sijakna hwnwi sokphaimani. Tarpore kaham kwrwng kheno sokphaikha. Mwtai tamono hwnwi sa, mwtai kubui kokno sao, mwtai kubui tong. Tini Ganga bo logi tongo. Kubui bai tongma bagwino chwng all kubui lamarokno ma phunuknai. Hwnkhe tarpore haino hai o jagao nukha, omo ma Bosomotini bisima se, bisimani bomor, bekreng kuchuk. Omono hwno borok baksa chwngno tamo hwnai agini dino borok hai kwlangkha Unakoti mwtai hwnwi. Do, kok kwrwi mwtai. Bobo ma Bosomoti hwnkhe kaisa bo mwtai ni bwlai hai riba. Ang sakwi tinini theke ani mokol bai sore sori nukmani ba Baba Goria je samani mote hwnkhe ang bono ma Bosomotini bekreng. O bekreng bosor bosor kaisa kaisa khe pwri pwri khe bai kwlai kha hwnkhe o ma Bosomoti bo omo hai kheno watwi bamtwi komorwi thanai. Aboni bagwino lukurokno nainai kokno. Ma Bosomoti omo patal bai kwrwngjak, o patal bai kwrwngjak wngna bagwi bo oro kaisa ban hai wngwi agini dino yang pari bai yang pari wngwi twi chujagwi tongmani. O twi chujakmani lamao tamo wngkha, o agi yamroksa bai selersa tongo. Oborok borok bikiching bai bikiching borok. Jono narsa borok par wng malaya, twi thejagwi tongmani bagwi. Hwnkhe abono borok swbai rwma bai, swbai rwma bai aboni bagwi obo wngwi thangkha. Swbai rwkha hwnkhe ba bai thangkha hwnkhe abo tangnai, aboni bagwi o pathorok uri thangmaikha. Bahai rok ma tongkha nana kisa sai khwna rwgadi. Ha ma tongkha pla, ba Goria tike paikha khe chwng nuk paikha ta ko, ano. Beba, jaga bahai rok ma tong. Jaga bo kaham khe nukha ta kormo tongo si nugo, ba Goria. Age rok ko phaijak da? Phaijak ya. Tini da prothom, Baba Goria tobo ja nukhai. Baba Goria phai se nukhai chwng. Ke Baba Goria to miya sakalai mani watai rok wanai thangkha hwnkhe samani wada wakha. Wakha, watwi wakha. Baba Goria ni logi phainai rok mang jotono. Moba nana no kwlaio. Naidi sini yang ni Baba Goria ni logi phainai rok jotono omorok. Kuno osubida rok da? Osubida to wngya. Baba Goria ni bagwi phaima ba kaham no ma phirokha, kaham no ma tongkha, mwtai nukha. Watwi kisa wakha, aboni bagwi ta. Thanda khe? Tabuk thanda khe choli tongkha chwng gari. Emne satung rok tongkha khe guri jama kamo hatai rok. Satung tongkha to kebo guri manglakha mo borok rok kisa lengba khemo ta. Sai khwna gari bahai rok ma tong. Kaham, mwtai ni ashirbad bai guri laikha. Tini to satung rok bo tongliya. Abo bebak Baba Goria ni ashirbad. Miya to sai bo rwjak watwi rok wanai hinwi saklai rwjak ba bahai rok ma tong hai jak kubui da tatal da. Kubui ta mwtai ba bo tatal no ba. Jeta sao abo Baba Goria sai tongo ba. Same abo ani ngo hol ba. Tini oro sokphaimani koita rok baji khna ma o jaga ayang nainai. Ekta derta rok baji. Tabuk kiphila sinai jana. Tabuk kiphila chwng Mongoya kami asramo hamnai Santikali ampre Khumulwngo Santikali asramo. Sarik ni hor ni koita rok jan baji no kono saimaya kona. Kun thik kwrwi. Tini sora sogwiya sogwiya saimaya he da. Phungmano aba hor ni 12ta phungmano kun thik kwrwi. Tini sogwiya rok onyo jaga rok tei thangjana hinkhe khe. Abo Baba Goria je tini soga tini.